pasamos, ya estamos bajando. ¿Tú tenías ese avión rojo? Sí, ay, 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 ay. ¿Te imaginas? Ella va a como íbamos, veníamos nosotros. No. Primera vez que se me ve. Sí. Ustedes son armónicos. Sí. Qué lindo. Mira cómo se ve el mar, mira cómo se ve todo. Ya sé, ahora sí se ve bien claro. Graba todo lo que pueda, porque ya grabamos mucho. Hasta una hora duraba. No duró una hora, duramos más. Oh, we're going to Santiago. Being Santiago. Oh my God. Sí, hermano. Ay, para que me graba para eso. No, está bien. Bájale el pantalón al muchacho, te pones un tight, eso Pues caballeros, en este momento estamos comenzando nuestra licencia final hacia Santiago. Le pedimos por favor que tengan su respaldo en posición vertical, mesa plegada. Adicionalmente, apaguen cualquier aparato electrónico que tengan en este momento.